Lakha 25 Nilip constituency keparlo Chokihola havar Bura Phangcho mate Rihajan arong along Jakhong niphai 14 Bhomkuru arni Sangpi Nirola Phangchopi DC pen amethang amahang kethekvek adim kachihumri dam. Karbi Anglong along non malom anuttin adi angtur along kachethanpet alam ke madu amonit alamjir ta kali. Bonta Karbipi angbong pen kechengsi District Commissioner DC keman abangpi aputhak amen lake Sangpi Nirola Phangchopi henlo. Sangpi Nirola Phangchopi ke Karlitang Siasing Phangcho Second Reverend Ordination NKBA lapen Sangpi Kajor Terangpi atum asomar angbong adakvam kethe-iklo. Sangpi Nirola Phangchopi ke Nilip ahavar Chokihola Bura Phangcho arongsi amahang kethek. Bura Phangcho arong alongsi bihek ako kejui kethe kiding adim lapen adon arap atum anta nonputa Chokihola ahavarsi dothiplang lapen rong chokimpluk aphangcho atum dolang. Lasi non alangli DC mandet pen bihek thihek ahut kedo adim chihumri damsi apunu pinu pesar pisar a-ik aning akorte lapen achikle atum along hirjume kachohang aphansi dam. Anparta Nilip ahavar pen the dingsi non an lapu-an akangtui angdeng aman kelongdun ke Nilip along kedo lo charlibom atum anta kabor-i lapen kemang kedo kenangsot puta thantekang. Lasonsi ning theklong alamthe lapen ardi dojot alamthe chepachoiponsi Nilip arat atum ning aklong pen Nilip aphan nongme kevanpi thek apot karcho ajaimek ta dengpon. Labangso amei along Phangcho hem pen chepho chero adon arap kedo-an atum chetongdun. Lapen ajirpo jirpi kethe keding atum lapen manpeng kedo atum anta chetongdunsi mesen pen mei ripon. Kadokave aphanta ladak Nilip havar ahin ahin pen chetongdun kadokave akorte ingjir lapen pesar phusar, pei aphurun, korte aphurun, ingjir aphurun, la kadokave aphanta aphrangsi neli ahin pen lapen neli hem, nelitum hem isi hoi pen kadokave aphanta kardom pi pajir-iklo. Pini ladak Nilip havar an nangkehumri abangke ladaksi neli mahang kethek lapen ladak atomon, ladak alang kejun pensi ladak alongle pensi kejui pensi neli kethe, lasi ladak kadokave don rap atum aphanta nangchetong ta kevanglo lapen neli mahang kethekvek adim ta neli nangchelang kevanglo. Lasi ning charongpik. Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live.